nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Gratia Domini nostri Iesu Christi et caritas Dei et communicatio Sancti Spiritus sit cum omnibus vobis. Nós estamos celebrando esta Santa Missa pela alma da Senhora Cici, mãe do Sr. Andrés, nosso muito querido irmão Sr. Andrés, e na pessoa dele saudamos todos os irmãos dele, os netos da Senhora Cici e bisnetos, uma família muito numerosa, e de modo muito especial a ele, o Sr. Andrés, que vai estar aqui conosco, está aqui conosco, e que vai traduzir para o alemão, não estou vendo ele aqui, a homilia, para que a família assim possa acompanhar esse ato religioso que está sendo realizado. Assim, diese heilige Messe wird für die ewige Höhe der Frau Gräfin Cici gefeiert, Mutter unseres sehr geliebten Bruders, Graf Andreas von Meran, in seiner Person grüßen wir alle Sohn, Enkel, Urenkel, Verwandte und Freunde der Frau Gräfin. Fratres, agnoscamus peccata nostra, ut aptissimus ad sacra mysteria celebranda. Confiteor Deo omnipotenti, et vobis fratres, quia peccavi nimis cogitatione verbo opera et omissione, mea culpa, mea maxima culpa, id eu precor beatam Mariam sempre virginem, omnes angelus et sanctus, et vos fratres, orare pro me ad Domino Deo nostrum, misereatur nostri omnipotens Deus, et dimissis peccatis nostris, perducat nos ad vitam aeternam. Deus, Pater omnipotens, cuius filium mortum fuis et resurrexisse, fide nostra fatemur, concede propitius, ut hoc mysterio famule tue, Cici, qui in illo dormivit, per illum resurgere letentur, per qui teco vivit regnitat Spiritus Sancte Deus, per omnia saecula saeculorum.
Lesung aus dem ersten Buch Samuel. Als sie ihn entwöhnt hatte, nahm sie ihn mit hinauf, dazu einen 3-jährigen Stier, ein Epha Mehl und einen Schlauch Wein. So brachte sie ihn zu Hause des Herrn in Schilo. Der Knabe aber war damals noch sehr jung. Als sie den Stier geschlachtet hatten, brachten sie den Knaben zu Eli, und Hannah sagte: Bitte, mein Herr, so wahr du lebst, mein Herr, ich bin die Frau, die damals neben mir stand, um zum Herrn zu beten. Ich habe um diesen Knaben gebetet, und der Herr hat mir die Bitte erfüllt, die ich an ihn gerichtet habe. Darum lasse ich ihn vom Herrn zurückfordern. Er soll für sein ganzes Leben ein vom Herrn zurückgeforderter sein. Und sie beteten dort den Herrn an. Verbum Domini. Mein Herz ist voll Freude über den Herrn, meinen Retter. Mein Herz ist voll Freude über den Herrn, große Kraft gibt mir der Herr. Weit öffnet sich mein Mund gegen meine Feinde, denn ich freue mich über deine Hilfe. Der Bogen der Helden wird zerbrochen, die wankenden aber gürten sich mit Kraft. Die Satten verdienen sich Brot, doch die Hungrigen können feiern für immer. Der Herr macht Toten lebendig, er führt zum Totenreich hinab und führt auch herauf. Der Herr macht arm und macht reich, er erniedrigt und er erhöht. Denn Schwachen hebt er empor aus dem Staub und erhört den Armen, der in Schmutz liegt. Er gibt ihm einen Sitz bei den Edlen, einen Ehrenplatz weist er ihm zu. Halleluja, Halleluja, Halleluja. Halleluja, Halleluja, Halleluja. Du König aller Völker, du Eckstein deiner Kirche, komm und errette den Menschen, den du aus Erde gebildet. Halleluja, Halleluja, Halleluja. Dominus vobiscum. Aus dem Heiligen Evangelium nach Lukas.
Da sagte Maria, meine Seele preist die Größe des Herrn und mein Geist jubelt über Gott, mein Retter. Denn auf die Niedrigkeit seiner Magd hat er geschaut. Siehe, von nun an preise mich selig alle Geschlechter. Denn der Mächten hat Großes an mir getan und sein Name ist heilig. Er erbarmt sich von Geschlecht zu Geschlecht über alle, die ihn fürchten. Er vollbringt mit seinen Armen machtvolle Taten. Er zerstreut mit in Herzen von Hochmut sind. Er stützt die Mächtigen von Thron und erhöhten die Niedrigen. Den Hungrigen beschenkt hat mit seinen Gaben und lässt die Reichen leer ausgehen. Er nimmt sich seinen Knechtes Israel an und denkt an seine Erbarmen, dass er unseren Vätern verheißen hat, Abraham und seine Nachkommen auf ewig. Und Maria blieb etwa 3 Monate bei ihr, dann kehrten sie nach Haus zurück. Verbum Domini. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tui mulieribus et benedictus tus ventris tui, Iesus. Queridos irmãos e irmãs, saúdo de modo muito especial a família do Sr. Andrés, e na pessoa do muito querido irmão Conde Andrés, saúdo através dele. Estava sem áudio. Então, saúdo de modo muito especial ganz besonders a toda a família die ganze Familie, do muito querido irmão meinen Andrés Miranda. sehr geschätzten Bruder Andreas. Através dele, Durch ihn, o primogênito da família, o Adolfo, der Erstgeborene, also der Abo, e todos os outros irmãos, und alle anderen Brüder os numerosos netos und die unzähligen Enkeln, Urenkeln e bisnetos. und die Urenkeln auch. A liturgia que estamos celebrando Die heutige Liturgie é a liturgia própria da novena de Natal. ist gemäß der Novena von Weihnachten. A missa Die Messe é Ezequiel. Die Messe ist eine Totenmesse. Entretanto, Jedoch, escolhemos as leituras próprias do dia wir haben die Lesungen vom Tag erwählt, porque parecem preparadas pelo Espírito Santo weil sie scheinen vorbereitet worden zu sein vom Heiligen Geist para esta missa que estamos celebrando. für diese Messe, die wir jetzt feiern. Pela alma, Für die pelo Seele descanso eterno und für das ewige Leben de nossa irmã Cici. unserer Schwester Sisi Marie Therese. A morte, Der Tod, para aqueles que não têm fé, für die, die keinen Glauben haben, é o fim de tudo. ist das Ende von allem. Mas para aqueles que acreditam, Aber für die, die glauben, para aqueles que receberam o sinal do batismo für die, die getauft wurden e que no momento final da vida, und die am Ende des Lebens ungidos haben die letzte Ölung bekommen e morreram na fé da igreja, und sind im Glauben der Kirche gestorben, para estes, für diese a morte ist der Tod não é o fim, kein Ende, mas a morte é nascimento, aber eine Geburt, é Natal. ein Weihnachten. É Natal para a vida eterna. Ein Weihnachten für das ewige Leben. E a primeira leitura Die erste Lesung nos traz uma lição zeigt uns eine que Lektion, serve não só para aqueles que choram die ist nicht nur für die, die weinen, a partida de nossa irmã Cis, das Weggehen von unserer Schwester, mas para todos nós. aber für alle uns. É do livro do profeta Samuel. Vom Buch vom Samuel. Ana, Hannah, que era estéril,
die keine Kinder haben konnte, e que passou a vida inteira das ganze Leben enfrentando hat sie a die dificuldade e a tristeza, Schwierigkeiten und die Traurigkeiten des Lebens entgegengesetzt. inclusive a caçoada, as pessoas caçoavam Selbst die dela, Leute, die über sie gelacht haben, caçoavam dela porque não era mãe, weil sie keine Mutter war. nem era capaz de gerar um filho. Sie war nicht fähig, ein Kind zu bekommen. Esse foi o seu grande desejo. Das war ihr großer Wunsch. Ela rezou Sie betete, e, como diz o próprio texto da primeira leitura, wie der Text in der ersten Lesung sagt, depois de ela ter oferecido nachdem sie dem hingebracht sacrifício hat, das Opfer pelo filho que havia nascido, für das Kind, das geboren wurde, ela recebeu o milagre, portanto. also hat sie das Wunder bekommen eines Kindes, Ana, Hannah, no momento de agradecer a Deus als sie Gott o bedanken wollte, bem que de Deus recebeu, das Gute, das sie von Gott bekommen hat, o filho tão desejado, der so erwähnte, o filho So. tão amado, der so geliebte Sohn, o dom mais precioso die größte Gabe, die beste Gabe, que uma mãe die eine Mutter pode ter nos braços, in ihren Armen haben kann. que fez Ana. Was machte sie? Ana disse: Anna sagte, ouve, meu Senhor, hör, o mein Herr, por tua vida, ob deinem Leben, eu sou a mulher que esteve aqui, ich bin die Frau, die hier war orando ao Senhor. und an dich gebetet hat, an den Herrn gebetet hat. O primeiro Senhor é o sacerdote, Der erste Herr ist der Priester. o segundo Senhor é o próprio Deus. Der zweite Herr ist der Gott. Ela se dirige a Deus dizendo: Sie führt sich an na Gott hin, tua presença, an deinem Gegenwart. eis o menino por quem eu pedi. Schau hier das Kind, für das ich gebeten habe. E apresentou o menino. Und zeigte ihm das Kind. E o Senhor ouviu a minha súplica. Und Gott hat mein Flehen gehört. E aí vem o que é mais Und da kommt, impressionante was da oração. das Wichtigste ist. Das. Portanto, eu também o ofereço ao Senhor. Ich werde, und da ist das Wichtigste, ich werde ihn auch an Gott opfern. Mas como? Aber wie? Se ela recebeu de Deus o que tanto desejava, Wenn sie von Gott bekommen hat, was sie so wollte, ela vai agora oferecer jetzt wird sie ihm opfern, aquilo que recebeu? was sie bekommen hat. Dizia o nosso fundador Da sagte unser Gründer, que existem dons es gibt Gaben, que Deus nos dá, die Gott uns gibt, que não é para nós possuirmos, die sind nicht, was sie damit wir sie besitzen, mas para aber renunciarmos. damit wir denen eine Renunz E machen. esses são os dons mais preciosos. Das sind die wertvollsten Gaben, die man von Gott bekommt. É que nós somos pobres Wir sind arm e Deus, und Gott na sua infinita in seiner misericórdia, unendlichen nos Barmherzigkeit dá algumas coisas gibt uns einige Sachen, para que nós possamos oferecer a Ele. damit wir sie ihm geben können. Assim, So, não sei se o Sr. Andrés vai traduzir esta parte. ich weiß nicht, ob ich das wirklich genau übersetzen werde, werden wir schauen, was es ist. Dos dons preciosos Einer der wertvollen Gaben, que Deus ofereceu die Gott à nossa querida irmã unserer lieben Sissi. Schwester Sissi, foi o Sr. Andrés. war selbst ich, also der Andreas. E ele foi oferecido a Deus. Und ich wurde Gott hingegeben. Ja, das ist wahr. De modo que, Deshalb, com esta lição da primeira mit leitura, dieser Lektion der ersten Lektüre, nós podemos tirar também uma segunda conclusão können wir auch eine zweite para esta Konklusion família, ziehen. para a família Meram, Für die Familie, für die meranische Familie, que faz parte desse tronco tão nobre die einen Teil haben von diesem Stamm, de Habsburgo, den Habsburger Stamm, a quem o nosso fundador tanto admirou. und der unser Gründer so bewundert hat, Em determinado momento da história an einem gewissen Zeitpunkt der Geschichte da humanidade, der Geschichte der Menschheit, esta família brilhou como nenhuma diese outra, Familie glänzte wie keine andere in Europa, porque cumpriu com a vocação weil sie ihre Mission und para a qual foi chamada. ihren Ruf errichtet hat, vor das sie gerufen wurde. Devido à revolução,
Wegen der Revolution, foi retirada, das alles wurde foi zurückgezogen. retirado o trono Der Thron e hoje und heute o último chefe da casa de Áustria das letzte Haupt des se encontra no céu, Beato Hauses Carlos, Habsburgs, Beato Carlos com sua also esposa Beato Karl, e, und seine Ehefrau, die Kaiserin Zita. e nós o que podemos ver de tudo isto? Und was können wir daran allen sehen? Deus como que Gott retirou hat zurückgezogen, aquilo que ele mesmo deu, was selbst gegeben hat. mas retirou para dar muito mais. Aber hat es zurückgezogen, um viel mehr zu geben. Porque a vocação Weil die Berufung da família der Familie não foi enterrada, nicht eingegraben wurde, não foi esquecida por Deus. nicht vergessen wurde von Gott. Ela é chamada a brilhar muito mais agora Sie sollte viel mehr glänzen jetzt, do que no tempo em que possuía o trono, als wann sie den Thron besetzt hat. desde que Immer wenn esteja unida ao altar sie verbunden ist am Altar. e ao profetismo. Das ist der Prophetismus. O profetismo que é a palavra de Deus Der Prophetismus, das ist das Wort Gottes, atualizada aktualisiert na pessoa in der Person daqueles que são enviados por Deus von denen, die von Gott gesendet para wurden, guiar determinada era da história. eine gewisse Zeit der Geschichte zu richten. Desse modo, Auf diese Weise acreditamos glauben wir, que nossa querida Das- irmã Cici, unsere liebe Schwester Sisi, a partir de agora, von heute an, se a misericórdia de Deus pousar sobre ela wenn die Barmherzigkeit Gottes über sie kam e ela o quanto antes comparecer diante und dele, immer schneller noch vor ihm hinkommt, que ela possa, da kann sie com todos os membros da família que se mit aller encontram no céu, Familien von dieser großen Familie im Himmel cumprir com esta vocação ihre Berufung, diese große Berufung erfüllen, desde a eternidade. von der Ewigkeit her. E aqui vai Und hier apelo importante ein großer Appell a esse irmão tão querido que o Sr. Andrés, an diesen geliebten Bruder Andreas, porque ele weil er é elo ein, de ligação, ein eslabão, um elo de ligação Stück ja von der Kette ist, entre o altar e o trono. zwischen dem Altar und dem Thron. E assim, Und so a família die a Familie, qual ele pertence von der ich bei bin, haverá de brilhar würde neuerdings glänzen. com o esplendor jamais Mit imaginado einem Prunk, mit einem Sprung wie nie anders na história da in humanidade. der Geschichte der Menschheit. Deus não falha em suas promessas. Gott haltet seine Versprechen. Por isso, para concluir, Zu schließen, que nos resta dizer was könnte ich noch sagen? a palavra de Nossa Senhora, Das Wort unserer Mutter Gottes, Maria. Maria. Pouco dela se fala nos evangelhos, Sehr wenig spricht man von ihr im mas, Evangelium. mas aquilo que se diz é tudo. Aber das man von ihr sagt, ist alles. Ela pouco falou segundo o evangelho, Sie hat sehr wenig gesprochen im Evangelium. ou por outra, Oder? o evangelho registrou poucas palavras Das Evangelium hat nur wenige Worte von ihr, por Nossa Senhora Registriert. pronunciadas, also die sie gesprochen hat. quando ela rezou. Als sie gebetet hat. A sua oração foi muito curta, Ihr Gebet war ganz kurz. em português, Im Portugiesisch 5 palavras. 5 Worte. Eles Sie não têm Haben mais keine vinho. Wein mehr. Mas quando agradeceu, Aber als sie bedankt é o, hat, é o sich evangelho, bedankt hat, é o evangelho de hoje. das ist das Evangelium von heute. Grande hino de louvor, Ein großer Lobensspruch, Lobensgesang, o Magnificat. das Magnificat. Que lição para todos nós. Que Lektion für alle uns. Que falamos muito para pedir Wir sprechen viel, zu bitten e que esquecemos de agradecer. und vergessen zu bedanken. E nesse sentido, In dieser Hinsicht, Dr. Plínio, Dr. Plínio ele dizia sagte que ele agradecia todos os dias, er dankte jeden Tag,
que a providência dass die tenha dado göttliche Vorsehung tenha dado para ele ihm gegeben hat, filho tão querido que foi o Sr. Andrés Miranda. einen so geliebten Kind begeben wie der Andreas. Porque ele sabia da vocação desta família, Denn er wusste von der Berufung dieser Familie. que deveria conduzir Die sollte em determinado momento in einem gewissen Standpunkt, Augenblick, uma parte pelo menos ponderável, einen großen, einen angenehmen Teil, einen wirklichen Teil do destino des Schicksales da Europa Europas e do mundo inteiro. und der Welt. Dessa forma, queridos irmãos e So, irmãs geliebte Brüder und Schwestern, que estão aqui presentes, die alle hier zusammen sind, arautos do Evangelho, Arautos vom como Evangelium aqueles que nos assistem und die uns mitnehmen mit der Vision, da muito querida família der unserer sehr geliebten Familie, de nossa irmã Cici, der unserer Schwester Sissi. para todos vocês, Für alle euch, o que temos a dizer was wir sagen müssen, como última palavra, das letzte Wort. uma lição de esperança. Eine Lektion von Hoffnung. Natal, Weihnachten, que vamos celebrar daqui mais alguns das wir dias, jetzt in einigen Tagen feiern werden, não é aniversário, ist kein Geburtstag, ano que passa. ein Jahr, das vergangen ist. Aniversário vem do latim. Geburtstag ist etwas Em anderes. português se diz aniversário, que vem de aniversos. Auf Portugiesisch sagt man Anniversarius. Aniversos, que o verso é o que passou, o que ficou para Versus trás. ist das, was zurückgegangen ist. O Natal se Weihnachten celebra nascimento, feiert man eine Geburt, ponto de início ein Anfang para caminho que se deve percorrer. für einen neuen Weg, den wir gehen sollten. Assim, So, nossa irmã Cici unsere geliebte começa Schwester caminho Sissi novo beginnt einen neuen Weg em sua vocação cristã in ihrer Berufung, in ihrer e christlichen nós, Berufung. nesse Natal, Und wir in diesem que Weihnachten aqui ficamos, bleiben wir, também começamos novo caminho. beginnen auch einen neuen Weg. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Gelobt sei Jesus Christus.
Orate fratres, ut meum ac vestrum sacrificium acceptabili fiet apud Deum Patre omnipotentem. Pro famule Tue, Sisi, salute ostians tibi Domine, suppliciter offerimus Tuam clementia deprecantes, ut qui filium Tum pium salvatorem esse non dubitavit, misericordem lucidem inveniat, qui vivit et regnat in saecula saeculorum. Dominus vobiscum. Sursum corda. Gratias agamus, Domino Deo nostro. Vere dignum et justum est, ecum et salutare, nos tibi semper et ubique gratias agere, Domine Sancte Pater, omnipotens aeterne Deus, quia estis nostri est meriti quod perimus, Tue tamen est pietatis et gloriae, quod pro peccato morti consumpti, per Christi victoriam redempti, cum ipsum revocamur ad vitam, et ideo, cum celorum virtutibus, in terris te iuditer celebramus, maestate Tue sine fine clamantes. Vere sanctus es Domine fons hominis sanctitatis, ec ergo dona quesumus spiritus Tui hores sanctifica, ut nobis corpus et sanguis fiant Domini nostri Iesu Christi, qui cum patione voluntarie traderetur, accepti panem et gratias agens fregit, deditique discipulis suis dicens. Accipite et manducate ex hoc omnes, hoc est enim corpus meum, quod pro vobis tradetur.
simili modo post quancenatum est, accipiens et calicem, iterum gratias agens dedic discipulis suis dicens. Accipite et bibite ex eo omnes, hic est enim calix sanguinis mei, novi et eterni testamenti, qui pro vobis et pro multis effundetur, in remissionem peccatorum, hoc facite in meam commemorationem. Mysterium Fidei. Et resurrectionis eius, tibi Domine pane vita et calicem salutis oferimus, gratias agentes quia nos dignus abuisti, a stare coram te et tibi ministrare, et supplices deprecamur ut corporis et sanguinis Christi participes a Spiritus Sanctu congregemur in unum. Recordare Domine, ecclesiae tue tot orbi diffuse, ut eam in caritate perficias, una cum Papa nostro Francisco et Episcopo nostro Sergio et universo clero. Memento famule tue sissi, quam ad te ex hoc mundo vocasti, concedi utque complantata fuit similitudine mortis filii tui, simulus fiat et resurrectionis ipsius. Mementum etiam fraterum nostrorum, qui in spera resurrectionis dormierunt, omniumque in tua miseractione defunctorum, et eus in lume vultus tui admite, omnium nostrum quesumus miserere, ut cum beata Dei genetrice Virgine Maria, beati Iosef eius sponso, beatis apostolis et omnibus sanctis, qui tibi a seculo placuerunt, eterne vitae mereamur esse consortes, et te laudemus et glorificemus, per Filium tuum, Iesum Christum. Per ipsum et cum ipso et in ipso, est tibi Deo Patre omnipotenti, in unitate Spiritus Sancti, omnis honor et gloria, per omnia saecula saeculorum. Precepti salutaribus moniti et divina institutione formati audemus dicere. Pater noster, qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, adventur regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra, pane nostrum quotidiano da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Libera nos quesumus Domine, abominibus malis da propitius patim diebus nostris, ut op misericordia tua diuti et a peccatus simus sempre liberi, et abomini perturbationis securi expectantes beatam spem, et adventum salvatoris nostri, Iesu Christi.
Domine Iesu Christe, qui dixiste apostolis tuis, pace relinquo vobis, pace mea do vobis, ne respicias peccata nostra, sed fidem ecclesiae tue, e anque secundo voluntatem tuam pacificare et coadunare dignieris, qui vives et regnas in saecula saeculorum. Pax Domini sit semper vobiscum. Et agnus Dei et qui tollit peccata mundi, beati qui adicena magni vocat sunt.
Oremos. Domine Deus, cuius filhos in sacramento corpore sui, viaticum nobis reliquit, concede propitius, ut per hoc sor noster sisi ad ipsam Christi perveniet mensam aeternam, qui vivit et regnat in saecula saeculorum. Quero sentar-se uns instantes que o senhor Andrés vai dizer umas palavras. Duas palavras muito rápidas, e já estamos aplicando o que o padre disse aqui do altar e trono, por isso que estou falando nesse púlpito de madeira e tal, até nesses detalhes. Isso não vou traduzir, porque senão vai dar problema. Mas eu queria, em nome da família, desta família, queria agradecer primeiramente a Monsenhor por esta celebração aqui tão bonita e neste lugar tão lindo. Foi ele que foi o primeiro sonho dele, foi a primeira basílica dele, foi a minha igreja dele, e foi o lugar de grande predileção dele. Uma vez perguntaram a ele se todo fosse destruído, se ele pudesse pedir para que alguma coisa fosse conservada. Ele pensou um pouco e disse, quizá a basílica. Então, queria agradecer por ele ter nos dado essa basílica. Depois, queria agradecer novamente a Monsenhor João, porque esse belíssimo coro, o cerimonial, todo esse cadre fantástico, maravilhoso, sacral, é também fruto dele. E depois, queria agradecer a cada um, mas vou agradecer novamente a Monsenhor João, porque todos nós somos membros separados de um mesmo Senhor. Então, quem agradece a cabeça, agradece a todos. Agradece ao coro, agradece aos que tiveram a paciência de vir a essa hora, agradece ao Padre Alex, agradece ao Padre Santiago, que é reitor, agradece a todos. E para terminar, queria também agradecer, não sei como falar, bem sabemos que tudo isto é feito pelo nosso pai fundador, o Sr. Dr. Plínio. Ele quantas vezes nos falava, dizia, gostava de repetir, que ele amava tanto o templo que era capaz de fazer qualquer coisa pelo templo. E isso eu repetia muitas vezes. Até o pó do templo eu veneraria e oscularia. E o que ele fez? O templo que não é destruível, que é a Santa Igreja, e outro templo que é a cristandade. E neste ato, o que ele fez é oscular o pó, porque não tem mais nada que o pó. E então sigamos a escola do Monsenhor João. Não olhamos para o pó, mas olhamos para quem está osculando o pó, porque aí tudo renascerá. E como não podemos perder, não podemos esquecermos de uma terceira pessoa, que é a senhora Dona Lucília. Contava Sr. Cobrinho, não sei se estou inteiramente certo, mas me lembro desse fato, que ele aguardava uma garrafa de champanhe, certamente uma champanhe francesa, para uma certa ocasião que ele queria abrir. E esta garrafa não se abriu. Mas por que não se abriu? Porque, quizá não todos, mas muitos de nós estávamos enganados e achávamos que o que tinha que se abrir era champanhe. E não era champanhe que havia que abrir. Havia que abrir uma garrafa que tivesse sangue. E esse sangue também foi vertido, e esse sangue nos toca a cada um verter. Porque só quando a garrafa estiver cheia de sangue, aí ela mesma vai abrir, e aí estaríamos chegando no momento que temos que chegar. Salve Maria.
fazer um resumo. Erstens möchte ich hier Monsieur Jean klar danken in dieser prachtvollen Kirche. Das war ein ganz großer Traum von ihm. Er wollte immer diese Kirche machen und diese Kirche ist im ganz tiefen Herz von ihm. Er gab alles, um diese Kirche zu machen. Einmal fragte ihn jemand, wenn alles zerstört würde und er könnte Gott fragen und bitten, dass er ihm etwas lässt. Er dankte ein bisschen nach und sagte, vielleicht die Basilika Mutter Gottes vom Rosenkranz. Das ist diese Basilika. Zweitens wollte ich wieder Monsieur Jean klar danken, weil das, was wir hier sehen, der prachtvolle Chor, diese ganze Disziplin, diese ganzen Leute hier und diese Damen auch und der Priester, das Zeremonial und diese ganze Schule sozusagen ist von ihm gekommen. Er hat das gemacht, er hat das herausgebracht und deswegen möchte ich ihm danken auch dafür. Und drittens möchte ich nochmal Monsieur Jean klar danken. Warum? Weil wir sind eine große Familie. Er ist der Kopf dieser Familie. Ich möchte so vielen Leuten danken, dem Chor und den Leuten, die das vorbereitet haben und die Leute, die das trainiert haben, damit es auf Deutsch geht und so. Aber viel besser mache ich, wenn ich dem Kopf danke. Weil wenn ich dem Kopf danke, danke ich allen anderen. Und noch ein Wort, vielleicht polemisch, ein kleines Wort über Dr. Plinio. Dr. Plinio, er hat sein ganzes Leben gegeben für die Kirche und für die christliche Zivilisation. Und er hat oftmals gesagt, dass die Kirche kann nicht sterben. Die Kirche ist für immer, weil die Kirche ist die Kirche Gottes. Aber die christliche Zivilisation, heutzutage, was gibt es noch? Es gibt noch mehr Staub. Und er sagte, er wollte diesen Staub noch verehren und diesen Staub noch küssen, damit man zeigt, was für eine große Liebe er hatte zur christlichen Zivilisation, die ist eine Tochter von der Kirche. Und deswegen sagte ich, dass man nicht so sehr dem Staub hinschauen sollte, aber den, der ihn küsst und den, der ihn verehrt hat, weil da wird alles wieder zurückkommen. Und letztlich habe ich dann noch ein Wort gesprochen über unsere Mutter, Donna Lucilia. Wir haben sie hier wie eine große Mutter und sie beschützt uns in allen Momenten und so weiter. Und sie, so hat mir die Geschichte erzählt, sie hatte eine Champagnerflasche aufgehoben. Und sie wollte diese Champagnerflasche nur öffnen, wenn es wieder Konditionen, wenn es wieder Bedingungen gäbe, wo man das wirklich machen könnte. Etwas Aristokratisches, Monarchisches und so weiter. Eben eine ganz andere Welt. Und da dachte ich mir, dass diese Flasche eigentlich nie aufgemacht wurde. Warum? Weil was uns die göttliche Vorsehung bittet, ist nicht Champagner, aber Blut. Blut und Opfer von allen. Blut und Opfer von allen, damit die Kirche triumphiert, damit die christliche Zivilisation wieder entsteht und wiederlebt. Und dieses Blut, die göttliche Vorsehung, also Gott verlangt uns das. Und dieser Champagner wird nur geöffnet werden, wenn wir all unser Blut in diese Flasche geben. Wenn die Flasche voll ist, dann ist der Augenblick gekommen, wo man die Champagner öffnen kann. Salve Maria. Dominus vobiscum. Benedicat vos omnipotens Deus,
Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Ite missa est.